Ohayo ken inayo, pabasa tayo from Auntie Pasing. Kastoy to ken inana. Ken inana ket di ante, pa-okay ni naman dagiti kasla aso no agutang. Adda kadi mo aso nga agutang? Kasano umutang ti aso? Wow, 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 wow. Nagtaul nga taul. Ngem tigre, wenno tiger, no masingir. No, di mo tigre. Puskol to. Puskol to pada, tupa pay. Pati tupa, may ramram. Napuskol nga tupa. Rupa ko na ako. Ay, di ka mo kingga, Auntie Pasing. Naggulo ka nga, naggulo ka nga katungtong, kasla ka la ormot. Ay, kininana.